maisha yako, usalama uzao wako, usalama watoto wako, usalama wa kazi zako, usalama wa maisha yako, usalama wa tendo yako, usalama wa nchi yako, na kuondoka kwenye mikono ya laana, na kuondoka kwenye mikono ya mikosi. Pokea Yesu wewe, acha dhambi, acha umaraya, acha usengenyaji, acha uchawi, acha ushirikina, acha usambazi. Yesu anaweza, Yesu anafufua, Yesu anatajirisha, Yesu anainua. Pokea Yesu. Ondoka kwenye mikono ya laana, ondoka kwenye mikono ya laana kijana. Unabadilisha wanawake kama nguo, unabadilisha wanawake kama nguo. Umekuwa malaya, malaya wewe ni kijana malaya. Ondoka kwenye mikono